Sangat brat keudinginan jeuet lagée droe nyan. Oh, bék. Hai nyan bigi bang teutrok nyan bék. Idroe gohlom puléh. Nyan keujeuet kudu ada kursi teutrok bah jeuet kudang. Nyan kudang han trok 15 minit ka payah duek. Nyan pat na peurtanyaan, lôn Nabiya kubahawa kubeulagée droe. Peue jeuet neuteurimong lôn keu murit droe, keu murit kutueng, tapi meunyoe hawa ka lagée lôn bék. Sabab meunyoe pih ka teuka lôn meuteumé hai. Geutanyoe han jeuet hawa lagée gob nyang keuneuk peugah. Geutanyoe droe lagée droe teuh, meunyoe hawa lagée gob, gob tan jeuet, droe teuh ka gadôh. Kan cukup sakét. Kita kepingin hidup seperti orang lain, tak mungkin lah. Ureueng ka hawa geubeujeuet ureueng inong, jeuet. Meunyoe pih geubeujeuet, di reuloh. Tahu na i agam, i agam bulu jih. Agam geupeugah lé Allah Taala, i meuseuleuah beujeuet ureueng inong. Han mumè adak ureueng inong dah. Han jeuet mu. Geutanyoe tidak boleh membanding-bandingkan hidup kita dengan orang lain. Nilai kebahagiaan geutanyoe, tanyoe hana bahagia-bahagia beugöt. Tapi-tapi tanyoe udeb tahawa lagée gob. Kiban tahawa lagée gob teuh udeb droe teuh. Lahé bak ma droe teuh, di gob lahé bak ma droe. Geutanyoe ka lagée nyoe hi geupeugah lé Allah Taala. Hawa geutanyoe beulagée gob, han mungken. Maka kalau kamu ingin hidup nyaman, jangan bandingkan dirimu dengan orang lain. Keinginan boleh, berusaha boleh, memastikan seperti demikian tak boleh. Kenapa? Kecewa. Nyoe nyang teukeudi hawa, na nyoe, nyoe ureueng tanyoe, nyoe, nyoe lagée ma. Geupeugah lôn hawa kau biang beujeuet lagée droe. Kutam bék, peugah. Ilôn hana galak ulée lagée droe. Ilôn hawa aku lagée ureueng droe nan teupeue. Nyan dek trok-trok ureueng dayah, ureueng dayah, nyan droe mengai lé buet nyoe. Neucok buet droe besar, di belum lebih buet droe droe. Tapi ata nyan ata hana mungken. Teutapi buet nyang ata teungoh tapeubuet nyoe, jeuet geutanyoe tahawa lagée ureueng laén meunan. Seulama ata nyan mungken-mungken, bék tapaksa takalon keuadaan. Tanyoe gasien, hawa tabeukaya, nyan reuloh cita-cita ngon. Lé ureueng kaya hawa geugasien, nyan pih han keujadian. Kemudian geutuléh lé Allah Taala kaya, adak han geutong hareuta kaya cit. Meunyoe teukeudi geuboh-boh hareuta itu, maka hana beutôi cit. Nyang hawa geugasien. Meureumpok keusimpulan bukan gasien, pungo. Lé ureueng gasien hawa geukaya. Bak geupeutôb-tôb gasien geupeuleumah droe kaya. Hana keumudian kaya droe geupeugah geupeungeut. Nyang göt bagi bak droe. Nah. Jeuet, meunyoe teukeudi neutanyong, "Neutueng Abiya lôn keuneuk murit droe?" Lôn tueng. Putra-putra syarat jeuet keuneuk murit, nyan treuk tapeugah lom. Nah, keu murit-murit pada inti. Assalamualaikum, ya, na pertanyaan bacut terkait tanyoe selaku panitia masjid yang menerima bantuan berupa bahan material dari sumber yang memang sudah kita ketahui bersama. Bagaimana sikap yang harus kita jalankan untuk menghindari atas sedekah yang memang mungkin tidak bisa kita pergunakan? Nyang peue maksud? Péng habéh, ya? Nyoe ban dongkeut tu. Ureueng sampéng. Ureueng sampéng peugah nyan péng habéh lah. Tanyoe panitia masjid ataupun panitia pembangunan apapun yang namanya pembangunan agama. Na kaôi gob. Imeukaôi, ya Allah, ya Tuhanku, bék na halangan sapeue bak jalan, meuseupôt mata peulisi, ladé meuteulông, kutanggong pulang keu meuseujid puléh. Ikeue peulisi geumé. Ita nyang na peulisi, ho kajak, peue kajak keunan, na ngon kajak, ya ita. Nyang bak awaknyan ka imeukaôi. Ijak peuglah teukaôi nyan ataupun ijak jok seudeukah. Dari péng nyang memang tanyoe hana tayakin péng nyan haleue. Han tateurimong hana mo. Watée tateurimong meutamah hana mo. Kiban cara tapeugah. Nyang kon tanyoe beujeulaih-jeulaih. Tuléh ju, kami tidak menerima, kami panitia tidak menerima uang yang hana jeulaih tadi. Nyan ka aman pengumuman phon. Oi peugah nyoe jeulaih. Meunyoe teukeudi jeulaih, teutapi nyan ipeungeut, nyan sama dengan masalah tanyoe. Ka ijok, ka tajok, tapi péng nyan hana jeulaih. Ho tamé. Péng sabe nyang jeuet peugöt WC. Bloe kloset. Peugöt pageue. Cor got, tacor got. Manakala bunan, peugöt septic tank. Peugöt nyan ék nan pangka jih. Karena hanjeuet meuseudeukah meunyoe kon ata droe teuh. Hanjeuet tameuseudeukah meunyoe kon milék. Meunyoe memang ata nyan haram, tak ada kepemilikan. Nyoe lôn lakée meu'ah bak mandum masyarakat di mana pun berada, bukan saya menghinakan dan lain sebagainya. Nyoe tapeugah aturan. Meunyoe droeneuh neuneuk meuseudeukah, péng nyan ka le bak droeneuh. Reuncana droeneuh péng nyan beuna manfaat keu droeneuh. Ka lagée nyan cara tamita, tapi bék meuilanya teutat 'oh watée uroe kiamat. Meunyoe bit droeneuh neuneuk meuseudeukah, beugöt dalam pandangan agama, ngat geubri pahala lé Allah. Bék neujok deungon hana keujelasan status péng. Kiban cara, sigohlom neujok keupada pembangunan nyang namanya teumpat agama, neujok péng nyang ilée neumé bak Baitul Mal. Neujelaskan bak Baitul Mal. Oh, droeneuh hana mungken neupeugah, itanyong lé awak Baitul Mal, pane péng droeneuh nyoe? Hana kutunai, ata meurumpok inan. Ata gob nyan, tapi kon that. Kadang beuo tapeugah, "Mam pakriban, nyoe péng nyoe lôn jak seurah bak Baitul Mal." Kon ka geuteurimong, sabab Baitul Mal jeuet teurimong di negara. Putra nan lembaga nyang sah, pengelola uang yang tiada pemilik, sebagaimana lagée contoh-contoh nyoe, nyan keu Baitul Mal. Watée ka trok bak Baitul Mal, baru neupeugah, "Hai Pak, neubi péng nyan bacut, nyoe kon ka kupulang keu negara, ka. Lôn kan cukup keupingin lôn. Lôn keuneuk meuseudeukah, di gampông lôn na ipeugöt masjid, di gampông lôn na geupeugöt pulan. Lôn keuneuk meuseudeukah tapi hana péng ku. Neubi péng meu-200 juta. Reuncana keuneuk jak jok keu nibak masjid nyan." Ipeugöt lé Baitul Mal penyerahan 200 juta, artinya hibah negara 200 juta keu geutanyoe teuh. Tacok lé geutanyoe tajak jok keu seudeukah, nyan hibah negara ka laén huköm, sudah berpindah milik. Nyan meunan cara. Ha, mai tanyoe panitia, meunyoe tangieng nyan péng nyan kon, han tacok hana mo, teukeudi meunyoe tacok di muhaba-haba, meugah ban saboh nyan, nyang göt bék tacok, ngon jeulaih-jeulaih. Meunyoe ka tacok, jak seurah bak Baitul Mal ilée. Ha, laén hana teuteumé peulaku. Meunan cara. Makanya hai ayah meutuwah, hai abang meutuwah, syedara mandum, pat yuem kaya geutanyoe. Keupeue kaya meunyoe model-model nyan? Taneuk bri breueh keu ma teuh meudua aré han jeuet. Mak tanyoe hana eungkôt di rumoh. Sabe geupeugah, "Hai aneuk meutuwah, ilôn mé ka kapuwoe keunoe rumoh, ilôn beuhaleue beuh. Ilôn göt gasien, meunyoe teukeudi ata nyan hana haleue göt gasien, göt deuk ku, kupuasa mantong." Geutanyoe aneuk ka kaya, teuka meureutoh juta kaya, tapi péng geutanyoe hareuem, tapeungeut ma, "Hai ma, nyoe péng, nyoe péng haleue." Padahai kon, bak sayang keu gobnyan tarayu beugeuteurimong, paih geupajoh, paih lé geupajoh jeuet keu darah. Nyan seulama darah nyan mantong na dalam badan, susah gobnyan bak geuibadat keu Allah. Tapi meunyoe ka geuteupeue cit, tapi ka lheueh, ka lheueh geupajoh, dan dudoe ka mangat ngon tanyoe, meunyoe jeuet keu darah, mak tanyoe hék geuibadat, geupeulahé tanyoe dalam keuadaan meukarat. Uroe kiamat, kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih, saboh titik darah hareuem lam tuboh, maka trok lam nuraka ilée, teubiet inan barô tamong syeuruga. Keupeue kaya that? Meunyoe ujong-ujong jeuet keu asoe nuraka, maka nyang sudah terlanjur bertobatlah. Bék lé syedara meutuwah. Nyan kalau tapeugah reuloh generasi, reuloh umat Nabi Muhammad, kiban tatanggong jaweueb umat Nabi Muhammad nyang ka ipajoh ata geutanyoe meukat, nyang memang ata nyan ka rusak pikeran, jih han itroh turi Allah Taala lé, han itroh meuseulaweuet lé, ka reuloh akai, ka reuloh agama, ka reuloh nyoe, ka reuloh jih. Dasar droe turi raya, gob hana ibadat meudaleh ngon sabab geutanyoe, nyan juga payah tatanggong jaweueb uroe kiamat. Nauzubillah min zalik. Bék lé tahawa nyang ata salah demi untuk tasayang keu Rasulullah. Maka pelan-pelan cobalah untuk mencari jalan yang lebih benar. Insya Allah Taala, meunyoe teukeudi neuneuk mita cara, tapeugah cara. Hareuta droe nyan beuhaleue, kon haleue galak-galak geutanyoe, haleue deungon aturan nyang na dalam agama.